Zakarías 14, Señor ta bin pa reina. Mira, ta bin un dia pa Señor ku e botin ku a wòrdu kitá for di boso lo wòrdu partí entre boso. Pasobra lo mi reuní tur e nashonnan kontra Jerusalèm pa bataya, i e stat lo wòrdu kapturá, e kasnan lo wòrdu geplùnder, e muhénan lo wòrdu violá, i mitar di e stat lo bai den eksilio. Ma e restu di e pueblo lo no wòrdu kòrtá kitá for di e stat. E ora ei Señor lo sali i bringa kontra e nashonnan ei, manera e ta bringa riba un dia di bataya. I den e dia ei su pianan lo para riba Seru di Oleifi, ku ta keda dilanti di Jerusalèm, parti pariba. E Seru di Oleifi lo spleit den dos for di pariba te pabou, kousando un vaye masha masha grandi, asina ku mitar di e seru lo move den direkshon nòrt i e otro mitar den direkshon sùit. I boso lo hui pasa dor di e vaye di mi serunan, pasobra e vaye di e serunan lo yega te na Azal. Sí, boso lo hui meskos ku boso a hui pa e temblor den e dianan di Uzías, rei di Juda. Anto e Señor, mi Dios, lo bin, i tur e santunan huntu kuné, i lo sosodé den e dia ei ku lo no tin lus. E fuentenan di lus lo mengua, pasobra lo ta un dia úniko ku ta konosí pa Señor. Lo no tin ni dia ni anochi, ma ora nochi ta sera lo sosodé ku tin lus. I lo sosodé den e dia ei ku awanan bibu lo kore for di Jerusalèm, esun mitar pa laman di pariba i e otro mitar pa laman di pabou. Esaki lo sosodé tantu den zomer komo den wenter. Señor lo ta Rei riba henter e tera. Den e dia ei Señor lo ta e úniko i su nòmber e úniko. Henter e tera for di Geba te na Rimon pa sùit di Jerusalèm lo wòrdu kambiá den sabana, ma Jerusalèm lo lanta i keda na su lugá. For di porta di Benjamin te na e lugá di e promé porta, te na porta di skina, i for di toren di Hananel te na e bakinan di pèrs wendrùif di rei. I lo tin hende ta biba den dje, i lo no tin maldishon mas, pasobra Jerusalèm lo biba den siguridat. Awor esaki lo ta e plaga ku kual señor lo afligí tur e pueblonan ku a bai bringa kontra Jerusalèm, Nan karni lo putri miéntras nan ta pará riba nan pia. Nan wowo lo putri den nan kashi wowo, i nan lenga lo putri den nan boka. I lo sosodé den e dia ei ku un pániko grandi for di Señor lo kai riba nan, i nan lo gara man di otro, i man di esun lo lanta kontra man di e otro. I Juda tambe lo bringa na Jerusalèm, i e rikesa di tur e nashonnan rònt lo wòrdu rekohé, oro, plata i pañanan na gran abundansia. I meskos ku e plaga aki, asina tambe e plaga riba kabai, mula, kamel, buriku i tur e bestianan di kria ku lo ta den e kampamentonan ei, lo ta. E ora ei lo sosodé ku tur ku resta di tur e nashonnan ku a bai kontra Jerusalèm lo bai aña tras aña pa adorá Rei, e Señor di ehérsitonan, i pa selebrá e Fiesta di Tabernakelnan. I lo sosodé ku kualke di e famianan di e tera ku no subi bai Jerusalèm pa adorá Rei, e Señor di ehérsitonan, áwaseru lo no kai riba nan. I si e famia di Egipto no subi bai ni drenta, e ora ei áwaseru lo no kai riba nan. Esaki lo ta e plaga ku kual Señor lo afligí e nashonnan ku no ta bai pa selebrá e Fiesta di Tabernakelnan. Esaki lo ta e kastigu di Jerusalèm i e kastigu di tur e nashonnan ku no ta bai pa selebrá e Fiesta di Tabernakelnan. Den e dia ei, Santu pa Señor lo ta grabá riba e bèlnan di e kabainan, i e weanan pa kushiná den e kas di Señor lo ta manera e kòmchinan dilanti di altar. I tur wea pa kushiná na Jerusalèm i na Juda lo ta santu pa e Señor di ehérsitonan. I tur hende ku ta hasi sakrifisio lo bin tuma algun di e weanan i kushiná den nan. I den e dia ei lo no tin ningun kananeo mas den e kas di e Señor di ehérsitonan.